إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сурату Аль-Кахф. Дуьххьалера аят иштта кхидӀа. Кахф иза хьех бохург ду, хьех. Хьех иза ломах даьккхина долу Ӏуьрг ду, я ша даьлла хуьлийла иза, я цхьамма даьккхина хуьлийла иза. Шена чохь Ӏаш, Ӏойла йолуш, ша хӀусам йолуш. Цунах нохчаша хьех олу, вуьшта Ӏарбийн маттахь кахф ю иза. Цунна и цӀе тиллар бахьана, иза Асхьабул Кахфи бу. Цхьана хенахь шайн заманахь, валлаху аӀлам, уьш маца хилла, Аллахьна дика хаьа уьш маца хилла. И нах ийман диллина кегий нах хилла уьш, ийман диллина нах муха хилла хьуна вай Дала мукъ лахь тӀехь дуьйцур ду, делахь хӀокху меттехь хьахдо вай, царах тиллина хилар бахьана долуша, церан хьокъехь тиллина хилар бахьана долуша хӀокху суратан цӀе. Уьш ийман диллина хилла, амма вовшийн бевзаш ца хилла уьш. ХӀора эцу шайн къомо деш долу ширкан, Аллахьца накъост вара, и хӀоранна дегалазам болуша, и ла ца луша, ша хӀун дийр ду ца хууша, новкъа долуша, дитта кӀел вахана. Цхьаъ воьдуш, шиъ воьдуш, пхиъ воьдуш иштта. И дитта кӀелахь гулбелла-кх уьш. Аллахь Дала цу кепара гойту вайна, ша цхьаъ веш берш, шен цхьа дог-ойла еш, цхьана метте хьагулбой, царна шаьш гулло ца гулло ца хууш. Юха цигара юха церан я даӀват дӀадоьду, я хьега дезахь вуьш Делан некъа тӀехь тӀом беш, джихӀад деш къа а дӀадоьду церан. Иштта и кегий нах и дитта кӀелахь гулбелла, тӀаккха шена уллехь волуш волчуьнца къамел тасало хьенна а, иза адамийн чудиллина хӀума ду, хьан цӀе хӀун ю, хьо мичара ву, хьо хӀун лелош ву, иштта кхидӀа а. ТӀаккха къамел догӀуш талла хьуна, нагахь санна хьан санна кхетам балахь, и стегий ахь санна къамел до цо. Иштта вовшашкахь къамел деш царна хиъна, шаьш цхьа кхетам болуш дуй, ша верг Аллахь Дела цхьаъ веш хилар, и ширк дезаш ца хилар. Церан цигахь барт хилла, вай даӀват дан деза, хьехам бан беза вай къоманна, хӀунда аьлча вай къам долун дела, аьлча шайн къам долун дела ширкехь. Цара цигахь барт бина шайн къоманна хьехам бан хӀиттина уьш. Царна юкъахь цхьаъ а церан паччахьийн кӀант а хилла боху, валлаху аӀлам. Уьш хьехам бан буьйлабелча, доцца аьлча, и паччахьо омра дина уьш схьа а лаций байа аьлла. ХӀунда аьлча церан цӀуй, церан делой, уьш ша сийсаз беш хилла, цара цул совнаха и паччахь ша хилла, ша Дела ву бохуш. Валлаху аӀлам. ТӀаккха уьш шаьш байа буьйлабелча, уьш бевдда дӀабахана лома хьала. Цигахь эцу хьех чу дӀабийшина уьш. Эцу хьех чу дӀабийшина уьш. Цу цӀарах тиллина ю хӀокху суратан цӀе хьех аьлла. Аьлча иза кахф ю. Ломах яьккхина чоь ю иза, цу чохь Ӏаш. Амма и мичахь ю аьлча, и мичахь ю ца хаьа Аллахь Дела воцчунна. Вай хьалха ма-дийццара, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъначул тӀаьхьа уьш ара а бевр бу, цара хьаж доьхкур ду, кхидӀа болу нах санна Ӏийр бу уьш, бехар бу уьш, кхидӀа болу нах санна бала а белла дӀа а кхелхина, иштта дӀа а бухкур бу уьш. Хьайиъна асар иштта ю царах лаьцна, хьан схьадеъна хьадис а. Валлаху аӀлам. Аллахь Дала боху: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ Хьуна хийтира боху Аллахь Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и эцу кахфи чохь, цу хьех чохь болу и кегий нах бийцар а, церан цӀераш дӀаяздина долу и у дийцар а, иза шен аяташах цхьа тамашийна хӀума хийтира хьуна боху Дала. إذ أوى الفتية إلى الكهف, и кегий нах, эцу кегий нехан и тоба яхарчу хьех чу, فقالوا, цара элира боху: ربنا آتنا من لدنك رحمة. Тхан Дела, хьайгара тхуна къинхетам лохьа, وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Иштта тхуна нийса неӀ лохьа, тхо нисдехьа, чӀагӀдехьа, диканиг лохьа шайна аьлла, Делегара диканиг доьхуш доӀа дира цара. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ТӀаккха Аллахь Дала и нах и доӀа а дина, цу хьех чу бахана уьш, я цу хьех чу бахана доӀа дина цара. ТӀаккха уьш цу чохь дӀабийшина, дӀабийшича Аллахь Дала шерашкахь уьш ша дӀабийшийтина. ثم بعثناهم, юха самабевлла уьш. 100 шарахь сов иштта наб бина царна, я 100 шарахь. أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. إذ أوى الفتية, эцу кегий нехан и тоба яхара, إلى الكهف, цу хьех чу, فقالوا, цара элира доӀа деш: ربنا, хӀай тхан Дела, آتنا من لدنك رحمة, хьайгара тхуна къинхетам ло ахьа, وهيئ لنا من أمرنا رشدا, тхуна хӀара неӀ нисбе ахь, атта бе ахьа аьлла. فضربنا على آذانهم, ша царна церан лергаш тӀе туьйхира бо и бохург хӀун ду аьлча, царна наб кхетийтира боху Дала. في الكهف سنين عددا, дагардеш шерашкахь наб кхетийтира ша царна. ثم بعثناهم, юха ша уьш хьалагӀиттира аьлча, самабехира, لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Ибн Касира: وهيئ لنا من أمرنا رشدا бохург, أي وقدر لنا من أمرنا هذا رشدا، أي اجعل عاقبتنا رشدا، كما جاء في الحديث. И бохург хӀун ду, хӀай тхан Дела, хӀара тхан неӀ нисбе ахь, тхан дакъар нисде ахь, тхуна нийсо ло ахьа, аьлла, иштта доӀа дира боху цара АллахӀ Деле. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Юха уьш АллахӀ Дала наб йинчул тӀаьхьа хьалагӀиттийра боху ша, сама бехира уьш. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Ша цу кегийчу нахах лаьцна долу дийцар цу хьех чохь хилла болу и бакъ ду хьуна боху Дала. إنهم فتية, и тоба яра боху, и кегий нах бара уьш ша. آمنوا بربهم, шайн Делах дилла ма-дезара ийман диллина бусалба. وزدناهم هدى, юха ша царна цу нийсонна тӀе кхин нийсо туьйхира боху Дала. Вай дуьххьара дийцира, и кегий нах ийман диллина хилла шайн къоман юкъахь. Церан къам мушрик керста хилла. Церан къам мушрик керста хилла. ХӀора ийман диллина хилла царах, амма вовшийн бевзаш ца хилла боху царна. Юха цхьацца нислуш, 10 кӀел нисвелла уьш ша-ша волуш. Юха шена уллехь волчуьнца хабаре волуш кхетта-кх уьш, шайн кхетам цхьаъ хилар, шаьш хӀора нийсане тӀехь хилар. ТӀаккха цара барт бина хьехам бан шайн къоман, ширках ларло аьлла, ширках дӀадовла, ийман дилла аьлла. ТӀаккха уьш иймане кхайкхича шайн къам, уьш тӀаьхьахӀиттина уьш байа, царна тӀаьхьабевдда уьш. ТӀаккха оцу шайн къомах бевдда дӀабахана, цу хьех чу бевлла уьш, ломах яьккхина йолу. Цигахь и доӀа дина дӀа а бийшина уьш, юха Дала дуккха а шераш дӀадовлийтина, мел шераш дӀадевлла хьуна аьлча, и ша долу къам хийца а делла, кхин къам деана-кх цига. Паччахь хийцавелла масийттаза, къам хийцаделла-кх масийттаза. Кхана вевзаш цигахь цхьаллиг цхьаъ хила а ца хилла-кх. Ахча а хийцаделла хилла церан цул совнах. Массо а хӀума хийцаделла хилла-кх. Доцца аьлча, кхин къам, кхин нах, кхин паччахь, ша долу хӀума кхечу кепара долуш дӀанисделла-кх иза. وزدناهم هدى, ша нийсонна тӀе кхин нийсо туьйхира царна боху. Цо хӀун гойту аьлча, ийман хьаладолуш хилар, охьадолуш хилар. Ийман хьала а долу, ийман охьа а долуш хилар гойту хӀокхо. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Уьш шайн меттехь даӀват дан дӀабуьйлабелла. АллахӀ Дала ша церан дегнаш чӀагӀдира боху ийманехь. إذ قاموا, уьш дӀахӀиттира даӀват дан. Цо хӀун гойту аьлча, цу кегий нахера хӀун масал хьаоьцуш ду хьуна аьлча, бусалба наха хӀун масал схьаэца деза хьуна аьлча, шайн къомехь болуш болу лазам, и лазам дӀабаккха, цу тӀехь къахьега дезаш хилар гойту хӀорамма. Ширк делахь, ширк дӀадаккха аьлла. Керстаналла делахь, керстаналла дӀадаккха аьлла. Зина даьржина делахь, зина дӀадаккха аьлла. Доцца аьлча, шайн къомехь болуш болу лазам буй, оцу лазаман дуьхьал и лазам дӀабоккхуш, и даьржина долу къа дӀадоккхуш къахьега дезаш хилар гойту кху аято, ийман диллина болу нах ша берриге а. إذ قاموا, дӀахӀиттира боху уьш, и кегий нах. Дера, вай къом ширк еллехь ду, вай къам Делаца накъост веш ду, вай цу дуьхьал болх бан беза, аьлла, хьала а гӀиттина, даӀват дан дӀабуьйлабелира боху уьш. Хьала а гӀиттина, шайн къоман хьехам бан дӀабуьйлабелира боху уьш. فقالوا, цара элира боху, шайн паччахьна а, шайн къоманна а хьехам бан дӀабуьйлалуш бу уьш. ربنا, тхан Дела, رب السماوات والأرض, ва-ма ву ша Дела, стигалшна а, латтана а волу Дела. И ша йолу хӀума и кхоьллинарг и ву, боху цара. Шайн къоме, шайн паччахье а керста болу. لن ندعو من دونه إلها. И АллахӀ Дела воцчу шинга цхьаллиг цхьаьнга кхойкхур дац оха, боху цара шаьш. Цу кепара гойтуш ду цара цу шайн паччахьна а, цу шайн къоманна а, цхьа хаза куьцехь а, шуна и мегар дац шуна аьлла. ХӀунда аьлча церан къам а хилла дера АллахӀ воцчунна кхечуьнга доьхуш, АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхойкхуш, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжуш. Цундела боху цара: оха АллахӀ Дела воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга доьхур дац, амма муха, боху цара? Тхан Дела, боху цара, шайн Дела, ва-ма ву стигалш а, латта а кхоьллина волу Дела. Цундела, боху цара, оха цхьаллиг цкъа кхойкхур ма дац цу АллахӀан гергахь кхечуьнга. Шаьш кхойкхун верг АллахӀ ву, доьхун верг АллахӀ ву, тӀетовжун верг АллахӀ ву, боху цара. Цу кепара цу шайн керста паччахьчунна а, иштта цу керста ширк деш долчу къоманна а гойтуш ду цара, АллахӀ воцчуьнга деха мегар ца хилар, АллахӀ воцчуьнга кхайкха мегар ца хилар, АллахӀ воцчунна тӀетовжа мегар ца хилар а. لقد قلنا إذا شططا. Амма ша и доцуш кхин хӀума дича, шаьш АллахӀна тӀе цӀе кхуллуш деш ма хуьлу, боху цара. АллахӀна тӀе цӀе кхуллуш деш ма хуьлу шаьш, боху цара тӀаккха. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة. ХӀара ду-кх хӀара тхан къам, боху цара. АллахӀан гергахь шайн делой лаьцна къам. ТӀулгах, дечигах делой хилла цара лаьцна. لولا يأتون عليهم بسلطان بين. Нагахь санна цара шаьш лелош болчун цхьа бух ца балабахь, шаьш лелош долчун цхьа бух ца балабахь цара, ткъа бух церан бац. لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب. Ткъа мила ву шелла а зуламе, АллахӀна тӀе цӀе кхуллуш волчул а, боху цара. Ткъа АллахӀна тӀе цӀе кхоллар хӀун ду? АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар, хьукам леладар. Цу кепара боху, нагахь санна уьш бух ца балабой шаьш лелош долчу хӀуманна. Шул чӀогӀа боьха мила ву, шул чӀогӀа галваьлла мила ву, шаьш долуш долу АллахӀна тӀе цӀе кхуллуш, боху цара. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Юха шу царах дӀакъаьстича, боху Дала, иштта АллахӀ воцуш кхечун Ӏибадат дечух а, فأووا إلى الكهف, шу гӀойла цу хьех чу. ينشر لكم ربكم من رحمته, АллахӀ Дала шуна бажор бу шуна шен къинхетам, ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Иштта АллахӀ Дала шуна шун гӀуллакхехь атто йийр ю шуна, къинхетам бийр бу шух. Кхо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна цу къомо кхин дилланна а ийман ца дуьллий, хьо дӀакъаста везаш хилар цу нахах, дӀакъаста ма везара, хьайн сица а, хьайн дегӀаца а, хьайн массо а чу агӀорца а. Цхьаверг хуьлу, масала, керста нахаца цхьа а дуьненан бахьана доцуша гергарло леладеш. Цхьа а дуьненан бахьана доцуша гергарло лелош. Иза а мегар дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лелийна а дац. Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, элча а царах дӀакъаьстина, уьш болчера дӀа а вахана, иза юханехьа царна дуьхьал ваьлла иза. Кхечанхьа АллахӀ Дала ма-аллара: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Нагахь санна аша цунна гӀо ца дича а, ша гӀо дира цунна, боху Дала, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. И шиъ аравелира, аьлча, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, верг шолгӀаниг иза Абу Бакр ву, радияллаху Ӏанху. И шиъ хьех чохь вара, боху Дала. Цо шен доттагӀчуьнга элира, холчу ма хӀитта, АллахӀ вайца ву аьлла. Иштта АллахӀ Дала хӀара кегий нах а кӀелхьарбехира цу мушрик нахах. Хьех чу бахийтина уьш, цу чохь царна наб кхетийтина. Юха шена луучу хенахь уьш цо денна а бира. ИншааллахӀ, диснарг юха дуьйцур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.